Beka mo mang nahobbar to si panong. Setabi bolong dihamuna hula-hula nami raja si majutak. Raja nami raja bolon. Gabe. Nunga sahatamu di pogu ni alamanta. Sonari raja nami di pasahatami mapartikiano tuhamuna ima naung sahat hula-hula nami na mangalap pasu-pasu parbogaso sa jornya mata di bata partikiano pa di pasahatami matuhamuna raja si majuta butima. Mauliate ma dihamuna raja ni pamaron nami saluhuna. Alaya dorak staudu tilota unang daw hamuna. Hamudo na upang asahok kami dulota sa daryon. Siyan na mamuhay manongay sa ato na mangujungi. Saluhuna mahamuna pamuron nami borubere nadong wilayah 5. Horas, horas, horas. Duloton Maria iya hita salhuna di jala di pasu-pasu Tuhan hita. Kupasat tami ma songon debatir nami tuamu permusin nami asa taguli ulota di bagas sadarion. Pasat tami ma. Gabe. Permusin nami. Gabe. Asa marmula manauli marmula na denggan. Dihami itu pohonnya mata na mertua dewata. Mulan nami maulota sadarion. Naik kami markasi majuta dosus ya bulonan. Naik Alu hodamang mas. oloma. Asa neng udah tanami maulot nami. Sian na mamuhay, satu na mulangay, satu na mangujungi. Na perjolo dihamu permusin nami. Gabe Ala marhapor siatu di bata Jehovah dohami. Na manop palangi do tanu do saluhuna pangisina. Alhodamang ma tomata na mertua de bata. Mauliate ma permusik nami ingot dohami di sahalan idopung nami napo perhok kami marga si majutak sitolu sadena boru bere dohot iba bere ima boru si bosiho boru si hotang ingot dohami alhodamang ma topung nami mula jadi nabolon. Maulate ma permusik nami ala di bagasan
sadarion rodo salhuna na hotak kami na persangapi hami amat teraja do inata sorry pada alhodamang ma tu salhuna na liat na lulut. Mulai tema parmusik nami asa marmula manauli marmula manadinggan diulot nami sadarion baik damang ma godang mula-mulai. Musik nami, hutan nami matutu, godang soba-soba, asal soba kami, amat teraja inata sorry pada na lihat nalo, nang rodio tangan nami di pogun alaman, baik damang ma. Gani. Pada nami, nungau pasat tawi we songo sopa nami tu amat teraja inat tu daripada. Ditikion ingot dohami dia katangiang ni da sahala ni upung nami tihami na Martino dohon. Naing marhitilas ni roha nami dipugu ni laman nami naing mangaliak mahami adong dohatan ni situ tu nama dok tina dibuat mata no liat di baitu panuhatan. Neng mga liat mahami di pugo nila manon. Asaway damang magodang liat-liat. Asutong ma dok pengantin. Permusik nami, nung abe huliat tok kami, diibalgani rohanami pasu-pasu ni Tuhan, ditikyon, agi amatutu ditupahi amatan nomor tua ulota sadarion, lihat ma panggabi parorasa dihami, tarlumobi ma disuhut di idolin. Nuaing ope, laing ma ujungan nami ma, tortor nami, asawai damang ma godak sitio-tio, las pada mudamang ma tuhasatan nai. Gabi. Musik nami, Neng Roma, horong di hulu nami salhuna, ima uduran di hulu nami raja situmea, ala neng tongu nami ma di pogu di laman nami, baik damang ma musik na hobar tu sih.
saluna orang nilola nami. Siya gijak satu toru satu gijak. Ala nang madao ditikina par musik nami. Naik tamu-tamu nami mahula nami saluna. Baik kamu mah musik na Bartusi. Mauliate ma dihita saluhuna dihamuna horong nulol nami rajai situmea raja nami na burju nakidi manogot nyari nungata muhai ulota alamar ningon duhita dia sadaun ni rohatai di ari nak salpu asa marmula manauli marmula na denggan jala tapasat tubagas joron itu hatta marhite na posona naung majalo pasu-pasu parboga sasaripeom ma ima yang nakon nami nok kelamuna borumu nok permen nami rak makka mulateo maita tutuhatta perdengga basa asang giat keluarga na berbahagia yang nakota tujulanon dihamu raja nami raja bolon ditikyon neng roma hami pasahatto sobani hum nami tuhamuna naso maralo tuadopan ni debata Jahuba raja nami adong dohata nama tua nama dok asa titi yon artinopa bola hotang pangarahuna tuk songonope na boy hupatu pahami pergelengo muna tuhatta dewatama na manggohi pasu pasuna tajalang ma horas ma raja nami tajalang iya ido mabuan deke si mururur deke tio deke sahat pita-pita nami maurtok tua mata martua debata anggia ma tujulan nyarion si saudura kamu tudolok tutoruan jala tio ma dapoto muna kamul tio suak songonima asa gabe torok maribur hamung saluhuna molotuk pe songonon naboy pasaton nami apala ditikyon songon hatani na tua ma namadok titip ma natinopa golang-golak pangarahuna otik sosadia naboy taprasat tami tikyon amatta debatama namanggohi pasu-pasuna matutu tajalang
Ido, jalak kamu memang udah. Makatay mahita amakela dohoto baru. Parjulo tapuji matuhatna pardengga pasai na mangaramoti daging dohoto dita lumobi mahamuna dua boy tulus sakap dohot tujuamuna di bagasa sedarion majalo pamasu-masuon parbagaso parsaripeon marhite na poso nito hatta agiat matong amang rumah tangga na berbahagia hamu rumah tangga na dinggan rumah tangga sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat lumobi manang di dia hamu tinggal amakela dohoto daburuda di son Roma hami Padahal hula muna iya Abobi padahal si Pangano keluarga na Olo, di meja perjolo di Batamon makalason di pamasu-masu muna iya sa jolo di nomor ribe hamuson hubua kami ma dekke simudurudur namar lapata di marhita yang nami dekke simudurudur Jadi di hamuna boru nami songoni nang doho dong asahutan nami. Na aro siya tajung ucang urupi hamu ami raja nami. Jala jumolo majo pasahata muna di meja. Siya horong iula-hula majo perjolo. Di hamuna pa boru nami. Jumolo jo na di meja jo pasahata mo jo. Ate da? Jumolo na di meja. Asedok na tua si Amang boruna burju. si titi masih opa Na di meja majo perjolo tabahar. molo Tabasangap. upa na boy tarpasata me tu Iya, merdala majo na di meja sudi. anggoton Ate, raja nami. do namang upa Di hamu boru nami. Padahal kamu jo di meja majo sudi perjolo. las marohan itu di muna Dos penom mga doti muse. mau lihat Dia ka horong ni tutur ta. Dia ka tordok ta. dak jolo di spiritual dinang pir mapoki baru pacalongan mama pir mapoki Sidungon pasak nami ma pertikiat Tuhan muna hula-hula nami raja sida utar isokin namamu raja nami somangara dia muna sulang mak sulang iya pasatai pertikiat Tuhanmu hula-hula nami raja sida butar Oke. iya Oke. Wah. Oke. Pegang. Mau hati. Gabi majalah horas majalah gabi di kita mau hati mah tutu di hatta jangan pernah kesana. Di hamu bere nami. Dipertikan roda tulang muna di suasio pamas sida butar. Ima tutu takas mainakin naung majalo pasu-pasu pada masa review kamu bere saya bagus tu hatta mari tanda posana. Ala ni bertikan roh hami tulang muna mabud dikena mok deke simurum hudur deke sah. Deke simurum mau muru kena ulun mau tujulun narion. Dina mamuk kamu keluarga muna tujulun narion. Deke sah mau sah makatangnya ketulang muna tujulun narion. Anggia matutu dia maru tangga kamu na dengan ma di saduhna di hamuna asa balik tunggu pagabe tung dalam masjid taduan arimu magabe di bere nami tulun narion buludus rohamu masih paululuan di siapon daw siap tulang ama jo sahad daw to saan saran na di sautik pola masak tulang iya sudema diatur perhobas boru bere duk sipulanon tulang ni parumain asa tabalu tangyang pasat tamu ma raja nami asa pimbe poki baul mabas salongan firma tadu ni bera nami nasoni baru nami luju-luju mana nga kabanguan gabi homma horas satu dua
Oke, jadi di hamuna dua bere ibe bere nami. Biari nauli na din ganon. Lasir tu rohata. Ima naung majalo pasu-pasu parbugasok kamu. Siya tuhatta marhiti na posona. Di son bere rohami tulang muna. Nalaw pa sa haton. Dekke si mudurudur. Dekke saut, dekke gabi tuhamuda bere nami. Ang giat ma. Ditanggiang nami sa luhut na kami tulang muna tuhamuda bere nami. Marhiti dekkeon dapok makasilas ni roha. Jalapos roha nami. Rumah tangga muna, rumah tangga na berbahagia. So nerok ni natutua manon nami tuhamuda bere. Tubuh malak nak nagsikor di lot ni buah dua. Tubuh anak tubuh boru mau bere. Dongan muna may sahat nut natu sa rumah tua. Hi mahata siya kami. Mula tema. Tanggiang maju deh. Jadi mangido sangat masa luhuna tu amat teraja na tasuri pada asa dorong staduti jolo martang yang mahita asa tumboy sikop dia kaulota. Oh, di parhowas nami asa wek kamujo dihorong ni hula-hulatta lopam mangani wek kamujo baga baik kamu parhowas nami. Langsung ni mamang baru suruh amujo pamuru munai. Gabe. Yang dapok mga do episode ba. Mula dong do na so dapot tunjuk tangan. Oh nyod do PHB. Nyo nakadong at tubo namion. Pero kamu jo mang baru. Dihamu parhubas nami asa perjolojo taradoti horong ni hula-hulatta Dihamuna akaparibaku boru 5 juta boru do bere. Arong do periode ururan di tulang tanah somangan. Dihita boru bere di 5 juta. Asa tak mereng parcure parmangaron nak raja ni ula-ula taro raja ni tuturta. Sabar maju ate. C. Parjolo, selamat madoron nami Tuhamu. Y. Pengantin. Senggiak matutu di tulan nyaron gabi keluarga setirok kamu naksongoni takut akan Tuhan. Jak pula gudak sidiron na yung musena. Senggiak matutu hatok dili endor muna. Jala diramuti Tuhan mahita saduk naksongoni ke keluarga. Mula tema. Jadi sok kami pandai nami. Inang rona mahami. Pasat perbuni holong nami. Tersambung di itu masih don nami. Pulung main navalia jengka-jengka sa pinasa. Otik sasadia even na tarpasat tabi sendo masakot muna naksugniak kali-ali. Amat tari matama namang gohi pasipasina. Benda mang mausiki awak pandai nami. Gabi mang gabi. Putus maharapan, oh aku namai,
Sarat. Tu borusi hotangi Dumparto bibogasi Roma hotula puki Raponi duinu Amangoy dakolnai Toha mabahenonito Marsirang nama Saya bebahonan Tuhala Saya sono di manampean Saya beba Gabe maho Saya gabe Horas maho Sono di mananga Horas maho yang artinya cinta adalah buta. Ya lagu. Ayo dulu. Marga posto surat utama. Siapa Walai sore ai barbaro Gabe guritu rohani Dua unopo Putus maharapaki Olo aku namai Irok ide tangkai Ku borusi tumeangi Dumpat kopi bogasi Roma hotula buki Raupo dilu-ilu Amangoy dakolnai Oha mabahenonito Marsirang nama Saya bebahonan Tuhala Saya sono di manampean Saya gabe Horas sono di mananga Horas maho sono di mananga Ya la bago Hidup Rohita kasih yang banyak ya Rohita Iya. Aso siang ulo depan bue di belakang Ito rusodar dunduk di ponai sialang-alang Ate na guturan di gapen marhasomangan Buta mana somangan asal madulasangan Balik ser masaletang Balik ser masaletang beng Balik ser masaletang Balik ser masaletang beng Bulu disari dan labeng-labeng Daud lang alam Ito si Koriban Dapare ke dia udo Oleh atara poru Cair dihu Turdakada Mula tutang kadoan Aki naso Balik ser masaletang Balik ser masaletang beng Balik ser masaletang Balik ser masaletang beng Oleh atara banyak rezeki mo na
Boru ya. Sehat selalu panjang umur. Yang mau didoakan silakan kemari. Yang mau didoakan promosi silakan datang ya. Kota pulau sidengan doi bahenon hangai dongan nabogo sidengan doi dongan bukabe sidakan hidupan panas tasbiman di sarmesa arme sidongan magoda pangasak di madiate ate awo dari ser masalendang balik ser masalendang bende balik ser masalendang balik ser masalendang bende Makasih Nek Kuya. Jolo tiniti sanggarito lau main guru-guru ada Jalo. Jolo sedukun marga asal di noto itu dapat tuturata Adukun marga ma'awito ay boruang adong habunaga Ito persalendang marara ay boruang adong habunada Tolo nama ribotono dan salamar si bakuling ada Tolo nama paribanto leho nau karena burada Bengarohan dia wito Ati gampoi auro Lau manda potong koito Asa tu makasita marsita ada Sidukun mamarga Ito morua hado habunaga Sidukun mamarga Ito morua hado habunaga Iyalah pada wow. Ayo siapa? Iyalah Dihuta persenani sewajuta. Dihuta mengatur barisan. Sunema otangan persenani sewajuta Polbere. Sekota Batam wilayah 5. Doon Nadoksian wilayah Naro. Kabege sakari pangino Dahuni sahara kadangaka Mono nama maribato Daleho nau marnapurata Marukun magama awito Ay moruang adong habunada Ito parsalendang narara Ay moruang adong habunada Mono nama ribotono Dan salamor si bakuling anda Mono nama paribato Daleho nau marnapurata Bengharo happy awito Ati gampoi auro Lamanda potong kohito Asa do makasita marsita ada Jalo. Sidukun mamarga Ito boruang hado hamunada Sidukun mamarga Ito boruang hado hamunada Jalo. Eneng tu bulan, eneng tu bintang So ada mga batik Mahar Gureta, mahar Mercedes Nungarade-rade Agoy Sonang naitahe nama mora Adong cebuku, adong pusiku Macai sonang mahobahe noku Eneng tu bulan, eneng tu bintang So ada mga batik Mahar Gureta, mahar Mercedes Nungarade-rade Agoy Tarsongoni maangananganku Olo na olo loho tuas Nuani toku mabaheanku Kondo be marsi dandan Hita korutu meang Adi dongko Au mangaluan Asona hua
itu berpikir maju alduho dan taruh kau dope holong di rohani. Itu berpikir maju alduho dan taruh kau dope holong di rohani. Sabar maju itu berpikir maju alduho dan taruh kau dope holong di rohani. Edeng tubulan. Iya. Besok kami mewakili berbere mantuk moliate Tuhamu. Saya di pasu-pasu Tuhan masaluna ulauta di pasu-pasu manang di hamuna hasu hutun dilihat gugur nahi pason lawan dalaling terlemu bima di pengantin di pasu-pasu masaluna hamuna hatok mahamu dililit di ador muna iman dapu pasatami holan hatam moliate Tuhan tama na masing-masing ulauta sadarion horas madin saluna. Ya, perdulu sali madok melate maita tu amata peringkan basei dialah di laut di tahai ason satu partikianon. Jadi di pahupu nami dok keluarga di son rodo hami satonga-tongani penguata 5 persen 1 juta situlu sadaina narong di sektor Tanjung Uncang wilayah 5 dot Kota Batam. Imana marlas ni rohita dia pala tikion. Imanung majalo parbogason na badiamu siat tuhani maritete na posona. Jala siya tangyang do penguata. Asa anggiat tamu tujulan orang gabi keluarga na bahagia. Ngadenggan di jolo ni luak muna terlumbuhi ma di jolo ni tuhani. Pengkeng saur matua mahamu. Jala hatok mamu dilili ador muna. Tujulan ni arion. Jala dung borak pe amu di parkejor muna. Setok tong ma diramoti Tuhan. Jala diramoti Tuhan di perjalanan muna satu parkejor muna di bagasan hai pason dok las ni roha. Tung songoni pe di amang penasihat nami bapak ni Sintan do omak ni Sintan nga di beko satu lagi gue muna lau parmut mudu ka anggi muna jadi sanggiak maculan narion dilihat kamu ahi pason satu basu Tuhan culan narion akka parkejo muna pe toktong madera moti sudah akan persinta muna saya dipalek Tuhan ma di hari-hari namang hiut do akka usaha muna saya toktong ma diperlancar. Di sana dong do ibuak kami tarsongon rauk ni holong siya tonga-tonga ni punguata tarsongon natin ni tua-tua madonon nami titim ma di gopa gulang-gulang pang rauk na otik sesuai dia be na boy tar liak kami siya tonga-tonga ni punguata tua di Batam manggohi basu-basuna ima ata na berdua kami mulate ma di tasuluk na horas mulai tema di Tuhan mulai tema nang di parsaut tasarerion diari nauli diari nadenggan rap kita makalas son iman ng majalo hot parsaripion ay nagkonta siya bagaturin Tuhan marhite na posona iho paintan om mahami na ro hobar siya kokodo jojo muna roham siya tonga-tonga punwata sektor don wilayah ulilas marham madina rohami majakon udah muna na paintada song soni nang son anggaran dasar ke rumah tangga di patupa siya punwata oti susadia pay Tuhan tiba-tiba na manggogi pas-pasuna di pengantin baru selama menuju hidup baru
Apa na kami sakan ang pinarsita muna tujuan non, setuat tama nama karamoti. Ade, gabi selamat berumah tangga, selamat berbahagia. Adong song natan itu madok, tuba lalak, tuba sikori dulok di purbatua, tua anak mahamu tuba boru, dong amu gabe saat tuna sama tua. Saat di Solo saat tugotian 3 ras. Di pasar tami parbuan di holong nami, marite karena dasar rumah tangga do tupak nami siap tonga-tonga di pumata. Saat mahamu tupang gabian, saat tupar horasan. Parmusin nami. Gabi ang Negro nama punguan ni si Majuta na bulu ni. Baik kamu ma musik na partu. gabi ang gabi. Jalo. Ayo. Jangan lupa ona. Kiki bona pasogi. Rama mea hitara tondongani. Si patamar si lelean. Rama rete di rodang di bulan. Marjalan-jalan. Duduk tutoruan. Taman masih sekolah. Rohan Lautu Jakarta. Laos di Simahong gabe hasehat. Yang habe holam barita. Atari terlibat kata. Tung sorak rohaku UPGI. Alay telepon tukang torbi. Tentang katai dohoto. Ala di dong pegawai di. Di Amerika. Lebih sibuk si Paltamao lagi di luar kota. Gabe, barang di Gonrotusi, ala di Doko Sapambi, lagi banyak tamu. Bulan pergi mahal, bulan pergi kalala. Rau behawa damo toko, tak memang ida hebendi. Rau behawa damo toko. Si Hongkong, rompe amat kabon Hongkong, kakak mangiro hebengi, rompe amat kabon Hongkong, masih holau mar nostalgia. Hidup si Majuta. Si Majuta. Gaya. Taman masih sekolah. Rohan Lautu Jakarta. Laos di Simahong gabe hasehat. Gabe holam barita. Harkani berlipat gada. Nusona rohaku UPGI. Di Amerika.
ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada wonten. Oh, Rena tolu hari ku sayang padamu. Rena tolu hari ku cinta padamu. Hanya satu dalam hati cinta suciku padamu. Sungguh tiada duanya di dalam pertiwi. Namamu terukir indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya asmara. Oh, Rena tolu hari ku sayang padamu. Rena tolu hari ku cinta padamu.
Adong dohata nama tua nama dok. Asa bukulan di sopo mah hasonggopan ni liang-liang. Horas mahami hasuton markasi majutak. Nama jalo. Tukada nama dia usikap ni nama ngalian. Ima hata nami. Horas mah dihita saluhuna. Butima. Kamas kudasnya aku nami. Iyo. Dapat juga. Iya. Dia musuh sama nami. Atau kamu nama Kerpinggoro. Siap kami bunah. Gabi. Najino madugop pinaulak batari. Gabi mang gabi. Alalo dapat tono nami mah hahaduli nami di paradato si talo piso partugi mana tete marakup. Asabay mamang naho partusi mau date mah. Gabi. Horas mah apara si duli didok na tua tinitip sangkar si baik kuruhuruan jolo sinuk kudo marga asabina to partuturan marga hama hak na naik kadoli nami Maula tema di hamo diang kiberdul kami raja situ meyang iya hami tulang ni berenami ima helamuna marga pernah siopa ama sida putar do raja nami. Mau lihat tema hahang duli di bagasan obason nunga takasu boto hami marga ni hahaduli nami didok na tua molo hami diculu hamu ma dipudi molo hamu dipudi hami ma diculu hahang duli di bagasan arinul na dingganon nunga tunggudang husalo hami sinamo ni buru nami margitihon beremunay margitei mahang doli di paradato di bason lehonon nami ma jabbar nabui lehonon ni bere munai dohot hami mangguhi tuhamuna hahaduli nami asedok na tu hang doli si titi si hopa hudung les di rumah molo tuk songono penabui tarpatu pahami marhite beremu segudang ma pinasuna didok na tu aka hang doli hot pejawi hot di gulang-gulang manangis pe dia la beremi tong dei boru ni tulang atong hang doli main asa pa upasatami matuhamu jalo hamu ma boleh tema pasat musik ano pe jadi songonima oras songonima mang hang doli, mereka pas atami mah mangalusi rasa kamu. Gabe majalah horas majalah gabe. Tapuji tapasanga madebata, namang leok haifason dihita saluhuna. Haifason yang kau perdagingon yang dia kau berterdian. Alan itu tuh dihamu, raja yang guru nami, lain nami, si majutak. Maulate mariamu, lain nami, si majutak. Sangap dohami di baik kamu tulang muna farna siopa amat sida putar di bartikianon di batari do kamu dohami tulang muna tu anggi farhud dulami ima hula muna rajai situ meyang alan itu tu di bartikianon maulate mari tuhat dengan di basana sanggia matu jaluan narion dihamuna lain nami rajai si majutak jupeng ma akan nalahan dapok ma akan niluan di partikianot tutu di lolas nirhat tahun di nang manjalo pamasu-masu dong saripion ima di bere nami dia pala di partikiano ala ni matutu di hamu lain nami si majutak dohonon nami matutu songon hata pasu-pasuna asa hador halupang matagutu ni lobu ador hati di mai patugu tugu haru nang saruma tu mahamu dia hum saluhut na raja nami si majuta dengan mu mayato satu na saruma tu nak songoni parang di hamu anggi parudul lami rajai situmeyang maulate matutu di hamu anggi parudul lami rajai situmeyang di pasang apa mudo hami tong di pertikianon nakin di mandugo niari di do kamu do tu hami tu ima songo jabar juhud na di
pasaha ni Raja Beruta Raja Isi Majuta. Di partai keno tutu anggi padulami. Dia kamu tu mungkin sinamu di Beruta na gudangi. Naon di jalungunai sian Raja ni Beruta Si Majuta. Maulate ma tutu di partai keno ima tutu songo partada perpadanta mai. Dia mau anggi padulami tu jaluan ni arion. Mulai sadarion. Mulai tumpiat tong dia mau anggi padulami. Adong sugot dia ka haruan makaroan dia ka ulaw narikoti. Namaragami di berenami ima helamuna di Beruta. Mulu hamu di jolo, kami matong di pudong. Nagsoni manang sebalik na, bolo kami di jolo hamu manang di pudong kami. Alam itu di hamu rajani anggi farhudullah. Dohonon nama songon hatana. Asana puno tano ma ranking mayatong mas siranggoman. Berata berata pada udau to di tai matong mas sigong. Nagsoni matutu di partikenon di berename maju dulu ke depan. Ya, oke, udah. Jadi maulah tema di Tuhan. Jadi matutu di berename di partikenon. Perjulu sehali selama ma di pasah tulang Tuhamuna na dua. Semoga ke depannya jadi keluarga yang berbahagia. Dagabi keluarga siturum mamu di tengah-tengah keluarga muna. Talong mui mamuji di pasang pungguar itu hatta perningkan bahasa. Dohoton bere. Nung ngabe tutu sah pasu-pasui nang pinasa ni itu hatta nakina teh maksita na posona. Alana itu tu diho bere. Arong do padohan itu tua. Tong dulu bangi mulu tung ditutup birere. Iya baru setumiangon tong di baru ni tulang baru pe sedih baru ni sen nasing. Alan itu tuh dihamu bere jakema nion baru namion nate bere teh. Dong kamu saur rumah tua mau tutulun narion. Sahatu nomor ni di sah mah tu nomor non. Alan itu tuh diho inang buru sida hutar mah. Bolo rote, bolo Jepang musugot akka Raja Siopa ama sida hutar dah. Bapa ni na ya baru ya. Tulang merbapa mau tua kasaduh. Maulate madiho buru. Nakin dengan di jaro kami be songo jabar juhud na paligi songo ni sinamot na pinasa ni nakinin ima raja ni ang gipudlami. Nagabi merpada mahami tutu tuwa apa teh. Ima posituran nami di partikenon. Mulo tungadok sugut akka nahurang lobi i dang dohnok kudang adong. Pasti do di keluarga pasti ada kerikil ya. Adong akka persoalan. Unang gabi perjolo hamu lauda ate bere tu hula muna. Rohamu tu tulang muna. Radio hamu tulang nami. Lau mani roy hamuna tu culun narion ya. Jadi ada sahuti puli di partikenon tutu dohnok kuma songon hatani na tua. Asa tu buat lama tuan si korong diluk ni purba tua. Tuan anak mau bere tua baru dongamu mayatong sahatu na songon ada rosokobi diha abang muda. Disok kebetulan rodo tulang apalah tulang musyak karemon. Pas hatok kematu abang muda. Dok kata selamat. Oleh tema Tuhan sudah. Jadi bere ngagutik pitaho sonari. Ale ngunang pos roham. Idor start hidupmu. Parngoluanmu. Godang nayari. Parsiang matiki. Ulaun mah utamakan yang pentingkan yang utama pandai-pandailah di situ. Rimangilah itu supaya keluarga kalian bahagia. Cepatlah dapat momongan. Amin. Utima, melihat ya. Asa bulong na martapuk mena bulong di simpar nasuna. Bulong satu tu jabar titi maraku dohon mak kata pas basuna. Nakin nung abisi bulu bete dianggi padul nami. Sanggiap mah tujuan near tamang stamiang mahita. Jadi keluarga ni berbahagia mah diberena ima ba helamuna nang kaburuta. Sasa ni solo masa matu bertia toh mai dirodang di bulan. Dunga hubasa tami betu tu. Dunga saha pena kitu tu di pasat tamu dan yang kipundul nami raja situ meang. Ima songot jabar titi maraku. Saha mai tatu banggabian. Saha matu parorasan jala di remoti tu. Songon ima yang kipundul nami songon hata siak kami ha pedul muna
rajai sila putar. Si Dobi mami yang baru. Gabi mah hang doli. Ala no sikop pami para musik nami. Gabi bang gabi. Gabi gambar ata duma-duma ata gabi-gabi. Asa bae abang mau partusi asa masih lang kami. Gabi. Satabi mama, amang raja bolon. Satabi mahina, hilang seri berat. Satabi di hamuna, otang andong asaguta. Naro tutus tahuju, biarang namio. Tunga udur behami, dohot parboruan. Mandabat pengabu, tudang di bawoliwan. Nalaho pasang hato, titip marangku po. Naro tujuh lebuna, nalian nalolo. Bulung di nama sapu, bulung di simar lasunan. Dinalo mati timaratu, diok mahata pasu-pasu. Tekeni haudulan, kait pacol muran direre. Sangat noi baru ditulang, baru sekeni halatere. Sangat noi baru ditulang, baru sekeni halatere. Satabi maamang, arang raja belum. Satabi mainang, inang seri berat. Satabi dihamu, kalian nadolong. Saya horas di tabe. Udur behami, dohot parborong. Mata botong habu, tulang di boyong. Nalaho pasahato, titip marangku mo. Naro tujuh lobuna, naliat